Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, peb ua tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, peb tsis txhob hais tias yus mus saib hmoov es lawv hais tias yus txoj hmoo mas muaj nyiaj muaj txiag, lub neej yav pem suab mas yus muaj tsheb caij muaj vaj muaj tsev, tsis ntshaw noj tsis ntshaw hnav, yus lub neej yuav muaj nyiaj nyob rau lub neej pem suab. Peb mus saib hmoov saib kab teg, lawv hais tias yus tej kab teg mas nim muaj kab teg nyiaj kab teg kub, nim muaj tias nyiaj tias kub nyob qhov ub qhov no, txhob muab dig tsam ib ntsis yus tsis muaj nyiaj lawm. Yog hais tias thaum lawv hais li no lawm, es koj nim zoo zoo siab hais tias yus lub neej mas nim pem suab mas nim muaj nyiaj muaj txiag muaj kub. Tej no kuv xav kom koj txhob muab coj los xav rau koj lub neej es koj cia li nyob tsis khwv los yog tias khwv tha ma da txoj hauj lwm uas koj khwv ntawd nws tsis muaj phom rau koj npaum cas ntawd na. Koj txhob xav li no lawm. Txhua yam ntawd lawv yeej hais mus li ntawd, tab sis mas yog tias koj tsis nqis tes ua khwv tiag tiag, tsis muaj lub laj lim tswv yim zoo tiag tiag, khwv nyiaj tiag tiag, xab mais tam sim no nws khwv nyiaj nyuaj tshaj plaws lawm. Yuav tsum rau siab khwv mas thiaj li muaj nyiaj, tsis yog hais tias saib hmoov lawv hais li ntawd ces nyob tos txoj hmoo. Lawv saib hmoov lawv hais li ntawd lawm los yus yuav tsum mus caum txoj hmoo. Qhov ntawd kuj yog thiab tab sis mas nws tsuas yog li 50 50 xwb. Muaj qee tus saib nws twb tsis yog 50 50, lawv twb tsis paub lawv lam hais xwb. Yog li ntawd nej mus saib hmoov los tsis txhob ntseeg tag tag thiab, yuav tsum caum txoj hmoo, tsis txhob cia txoj hmoo los caum yus.